Nung ing 21 years old a i Joshua Bustos na ning San Nicolas, Masantol, Pampanga, ing youngest barangay captain-elect kayari na ning Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023, i Pampanga's Best Patriarch Angelo Jun Hizon naman ing pekamatuang mamuntukan keng barangay king edad a 84 anyos. Kinumpirma ne ini ning Comelec Central Luzon Assistant Regional Election Director Attorney Elmo Duque keng CLTV 36 News. Menumpayan yang Miyerkules, November 15, antimong kapitan na ning Barrio de la Paz Norte keng syudad San Fernando, Pampanga, i Hizon a ausan da ngening Lolo Cap. Mekita da ku. Aisip-isip ku, ing kanakung obligasyun, munang-muna kareng pamilya ku, meyari na ne. Apapag-aral ku na la, misalese na bili. Agyang deni mu mang mapilang banuang mitatagan ku. Sabi ku pin, metung mung term, sobra-sobra na ita. Para apakit ku na agyang ita mu pin imbut kung makapasalamat ku karela. Kaya mu ing kaya ku ita. E ku, ala kung panenayan ibalik da kanaku, ala. Ita mu ing kanakung intensyun. I Cap Jun ing metung kareng makibandi king multi-million meat processing corporation a Pampanga's Best. Iya ing asawa na ning meyangu a bie a i Lolita Hizon a dating vice mayor na ning Bacolor. Anak de i dating Bacolor Mayor Jomar Hizon, dating City of San Fernando Councilor Angie Hizon, at i incumbent Councilor Ricky Hizon. Agpang kang Hizon, maragul ya kanu parti ing mesabing barangay king tagumpe na ning karelang kumpanya, anya naman buri nang ibalik ini kapamilatan na ning kayang pamagserbisyu. Bisa kung pasalamat keng barangay na nung nukarin ya ing kai a pikautang na na ning kumpanya. Dakal ya sinaup kekami ing Barangay de la Paz Norte. Nya megumpisa kami ketang 2003 up to the present, atyu kami, atyu pa karin, atyu pa ing planta. Buri ku, sana, e naman itang mag-number one yang agad. Pero umpisan ke itang pamagbayu keng kai, keng barangay. Ya mu ing kai ku ita, primero. And then, the succeeding barangay captain will take over. Nung wari, yaku mag-initiate. Kaya nya mu ita. I hope I will be the catalyst ketang change a ita. Inawad na namang Hizon ing saup da reng memaryu bang maging posible ing kayang vision para king De La Paz Norte. Antinan ning dininan da kaming pamikatagun para sumuyu karela. Sana e ra lalagusan na, nanu, e ra pamisan kekami itang obligasyun. Atin la namang, atin kami namang panenayan karelang dapat makiabe la, makipagbayanihan la ketang kekaming kai, keng kekaming tagimpan para king barangay, ila man sana kayabe mi la ketang tagimpan a ita para sumulung yan talaga ing barangay. Kayabe i Liana Canilao, aku pu ing kekayung talasuyu, Arlen Salonga, ating pusung makabalen.